سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بأبي وأمي، كفى بالموت واعظا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، المكرمون, sadhâjâ para alim ulama, para kiai, para asatid, para bapa', para tan-tarètan jamaah tahlil sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Bil akhas Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghin. Fadilatal Mukarram Kiai Haji Zainal Abidin, sè dâ' salèrana jhughânan abdhina sanget amolja'aghin. Sareng sadhâjâ para kiai, para asatid sè alèngghi neng ka'dinto tempat, sanaos ta' korang èsebbhut asmana sèttong per sèttonga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Para bapa', para èbhu, para seppo, tokoh bân pamoka masyarakat, langkong otamaèpon dâ' ka Bapa' Kapala Dhisa Ler Ghunong, beserta sadhâjâ staf-stafèpon, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin. Tan-tarètan ngèrèng awwalin papangghiyân kita bersama ka'dinto, teptep è dâlem kabâdâ'ân mojhi bân asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di tengah kesibukan dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lèbât sajjhâ saèna sohibul hajah sakeluarga, ajunan Allah matapanggi, mapanggi, malèngghi, makompol bân mapolong dân kaulâ bân panjhennengngan neng ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto è dâlem acara tahlil, èngghi ka'dinto 1000 arè dâri almarhumah, tarètan Tarètan Siti Rusmah bin Bulus, sè ampon èniyatin, sè ampon èsadhâkaè bân èkèrèmè pamaosan, bân sadhâjâ sè ampon èkaniyat neng ka'dinto tempat, malar moghâ bâdâna papangghiyân kita bersama ka'dinto dhâddhiyâ bâng-labângnga kasalameddhân, bâng-labângnga kajembhârân, bâng-labângnga katarèmana sadhâjâ amal ibadana lambâ' sè pang odi', sehingga teptep ngadhep dâ' ka ajunan Allah è dâlem kabâdâ'ân salamet dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', salawat bân salam teptep tercurah limpahkan. Moghâ-moghâ lo' ghâ'-pegghâ'â èatorraghina dâ' ka ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga bân katoronna, sanèka jhughân bân sahabat bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ lo' ghâ'-pegghâ'â sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, sè akadhi sè ampon maklum, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tantona sambhungan rèng odi' ka'dinto asambhung dâ' padâ odi' ghi' lo' cokop. Rèng odi', rèng Islam sè èalem ongghu sareng ajunan Allah, èngghi ka'dinto rèng-orèng Islam sè salalu ngaè-ngaè dâ' tan-tarètanna, dâ' la-bhâlâna sè ampon adhimènè dân kaulâ bân panjhennengngan. La dhâbu ka'dinto èlaksana'aghi sareng sohibul hajah sakeluarga, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sehingga dân kaulâ bân panjhennengngan lo' kaloppaè dâ' pangaseppo-pangaseppo, dân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon adhimènè, malar moghâ pangaseppo-pangaseppo sè èniyatin sè èsajjhâ saè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èbèrri'âna tempat sè laya'. Amin, Allahumma. Enga', dân kaulâ bân panjhennengngan tan-tarètan bâdâna papangghiyân sè akadhi ka'dinto bâdâna saèstona dhâddhi burughân, dhâddhi pamèkkèran dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan paghi' lambat atabâ laon, tapè malar moghâ padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Sadhâjâna mostè padâ ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ teptebbhâ è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Amin, Allahumma. Dhâbuna ulama, ulama nyatet neng pan-bâlâbân kètab, sala sèttong ghi' ka'dinto kètab Durratul Fakhirah fi Kasyfi Ulumil Akhirah, èngghi ka'dinto ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi aghâbây kabhungka'an rajâ bâdâ è attassa langngè'. Kabhungka'an ka'dinto bânnya' dâunna, tarètan. Lah, tiap-tiap dâun bâdâ asmana manossa, bâdâ asmana dhân kaulâ bân panjhennengngan masing-masing. Hasbullah Taib Sabani anyama neng attas, neng dâun, Kiai Abdul Rafiq Khalil anyama jhughân neng attas, sanèka jhughân Muhammad Ler Gunong, Abdul Rasyid Ler Gunong, tarètan Mukhlis Ler Gunong, sadhâjâna padâ ècatet kabbhi bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kabhungka'an sè bânnya' dâunna è attas. Tapè, tan-tarètan, ketika manossa ka'dinto ajhâl la para' dâpa'a. Dhâbuna Imam Ghazali, mola manossa ka'dinto matè korang 40 arè, maka dâun ghellâ' ghâgghâr. Dâun ghellâ' ghâgghâr, bânnè ghâgghâr ka Ler Gunong, tapè ghâgghâr dâ' ka'dimma, ghâgghâr dâ' pangkona malaèkat maut. Akhèr bi' malaèkat maut onèng arèya orèng Ler Gunong, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, ècatet kabbhi, ètemmo kabbhi neng dâun ka'dinto jhâ' matè tangghâl sekian, arè sekian, saat sekian, sadhâjâna lengkap neng dâun ka'dinto. Sadhâjâna mostè ècatet è dâun. Mèlana dhâbuna malaèkat maut, tan-tarètan, sè ècarèta'aghi sareng ulama, malaèkat maut pa' manglo ka manossa sè matèya, la pabhunga kakè manossa. La paghânteng sè ajhâlânan, la tompo' pèssè jiyâ, la tompo' dhunnya jiyâ, kakè pagghun matè, kakè pagghun matè, yâ, tempat bân ajhâl la ècatet bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan-tarètan, saamponna bâkto sè èjhânjhiyaghi sareng ajunan Allah ampon dâpa', maka malaèkat maut ka'dinto abhâkta pasukan, abhâkta malaèkat empa' bigghi'. Entar dâ' ka orèng sè la dâpa' ka ajhâl ghellâ'. Bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' malaèkat maut, tan-tarètan, soro abhâkta malaèkat empa'. Akhèrra dâ' remma sè empa' ka'dinto, sala sèttong sè duwâ' negghu' bâdâ è bâbâna sokona. Sè duwâ' polè bâdâ neng sèddhing tanana, samentara malaèkat maut èngghi ka'dinto bâdâ è attassa cèthagghâ. Soro dhâbu bi' Allah, èpakon dhâbu nyabâna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètajâ' khilaf ulama ka'dinto, ètajâ' dâri kimma'an, tapè neng kètab ka'dinto ètajâ' dâri soko ka adâ'. Sampon ètajâ' dâri soko, onèng manossa ka'dinto jhâ' matè, Pa'. Onèng manossa ka'dinto jhâ' la napa nyamana bhâkal sèdhâ. Dâpa' ka pokang tamba onèng. Tèng la dâpa' ka dâdâ, tan-tarètan, èsettop bân Allah. Jhâ' andi' dhâbu, kabâlâ ka manossa jiyâ, mon sè lo' salamet, tarètan. Mon sè lo' salamet, engko' ta' la aghâbây Muhammad. Engko' ta' la madâpa' kabhâr tentang Muhammad, Al-Qur'an tentang sèngko'. Kakè mè' pagghun enga' jârèya. Kakè mè' pagghun enga' jiyâ, dhâbu malaèkat maut. Èdhâbu sendal sakalèyan bân malaèkat maut. Dhâbuna ulama, dhâbuna pan-bârâmpan ulama, sakèng patè ka'dinto, tan-tarètan, padâ bân dâ' remma, padâ bân bessè panas sè pecca, padâ bân pancèng sè pecca rajâ, èjhumbut dâ' ka sadhâjâna dhâggingnga, pas èorkaghi sakalèyan, èsendal sakalèyan nga' nèka. Namong dhâbuna Imam Ghazali, nerrangaghi dâlem sala sèttong kètabbhâ, menurut sèttong hadis, dâri hadis ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, sakèng patè ka'dinto, "Kaghusni syaukin udkhila fi syauki rajulin, fayajzibuhu rajulun dzu quwwah, hatta abqa ma abqa, wa akhadha ma akhadh." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi kakè tao tang sahabat, ketika malaèkat maut nabu'â nyabâ ghellâ', bi' malaèkat maut èdhâbu dâ' remma bi' ajunan Allah, èbhândhingngaghi kalabân padâ bân sakèng sadhâjâna bâng-lobângnga bhâdhân ka'dinto ècuccu bân dhuri, ècuccu bân ka'-bungka'an sè bâdâ dhurina, jhâ' rompas dâunna, ècombut dâri tobuna, èpakalowar dâri colong, dâ' nèka jhughân matana ècombut, pa' nyang ghellâ' dhuli ècombut, èter-poter, èter-poter, sèngghâ ghellâ' perrong, napa nyamana perrong ancor kabbhi, dhâghing dâlem ancor kabbhi, èsendal sakalèyan ènga' ka'dinto sakèng patè. Tan-tarètan, adâ' bhidhâna sè salamet, sè lo' salamet, sè bhâghus, sè dengghi, bahkan para anbiya, para orèng-orèng soleh, napa polè orèng-orèng bhâjingan bân orèng kafir, sadhâjâna padâ tako', sadhâjâna padâ sakè', sadhâjâna padâ ruwet kabbhi ketika ghellâ' ngadhebbhi dâ' ka patè. Namong, lèbât rahmat bân bellas ajunan Allah, malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpaghâmpanga paghi' dhing la dâpa' ka ajhâlâ. Amin, Allahumma. Nerrossaghi dhâbuna ulama ghellâ' è adâ', tan-tarètan. Samponna la èdhâbu dâpa' ka rong-gherrongan, dâpa' ka rong-gherrongan, èngghi ka'dinto manossa sadhâjâna adâ' afungsi. Adâ' afungsi bâdânna. Sokona lo' bisa agerra', tanangnga lo' bisa aghuli, kecuali bâdâ sèttong anggota sè èpafungsi bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto kopèng kanan kiri ka'dinto padâ onèng kabbhi. Sèngghâ rèng mayyit, èngghi ka'dinto rèng-orèng sè la sèdhâ ka'dinto èpangèdhing dâ' tangèssa bhâlâna, tangèssa binèna, tangèssa na' potona, èpangèdhing sadhâjâ bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malana tan-tarètan, mon bâdâ orèng sèdhâ jhâ' nangès, èngghi nangès kèng jhâ' wat-towat, nèka maberrâ', dhâddhi hambatan dâ' mayyit mangkèn dhing la ngadhep ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bân ajunan Rasulullah sè ngajhâk tangèssè mayyit jiyâ. Jhâ' lu'-dâllu' nangèssè mayyit, dâ' remma tarètan, soro ketthoghin kalabân kalèmat la ilaha illallah. Penneng. Mon lo' adhâbu ghellâ' orèng sè la para' sèdhâ, mon adhâbu polè, engko' arjhâng, mangkèn lastarè ngènom, ketthoghi polè bân panjhennengngan talkènèn, "La ilaha illallah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sapa bhâi dhâri tang ommat sè bhânta ghellâ' dhi-budhina bâdâ neng dhunnya, medal kalimat la ilaha illallah, mostè maso' sowarghâ. Malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan èparènga partolongan sareng ajunan Allah, ètakdirraghi adhâbu kalimat la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Sampon nyabâ la adâ'. Matè manossa ka'dinto, nyabâ tegghu' bân malaèkat maot. Èbâdâ dimma'a nyabâ ka'dinto? Erroh bi' malaèkat maot ka'dinto ètegghu', èpassra'aghi bâgi ka malaèkat Jibril alaihissalam. Akhèrra nyabâ ka'dinto èbâgi ka malaèkat Jibril, bi' malaèkat Jibril èkèbâ dâ' dimma tan-tarètan, èkèbâ ka langngè' kapèng pètto'. Ghellâ' dâpa' ka langngè' kapèng pètto', para' dâpa' ka langngè' kapèng sèttong tan-tarètan, bâdâ dhâbuwân dhâri ajunan Allah, "Jibril, ajiyâ tang kabulâ sè bhâghus, ajiyâ errohna tang kabulâ sè bhâghus." Mon orèng Islam sè sèdhâ, orèng Islam sè èsaè bi' ajunan Allah è alam erroh ka'dinto. Sènga', Jibril, ajiyâ tang kabulâ sè bhâghus, bellas dâ' bhâlâ tatangghâna, bhâjângnga lo' toman tobâng, bâcaan Qur'anna ghântheng, bânnya' dhikèrra, "Rudduhu ila qabrih," pabâli Jibril, pasabâ' dâ' kobhurra, karna sèngko' adhâddhiyâghi manossa dhâri tana, maka kodhu abâli ka tana. Samponna bân Malaèkat Jibril mèreng akadhi ka'dinto bâdâna dhâbuna Allah, Malaèkat Jibril langsung toron polè entar ka kobhurra, nyabâna ghellâ' èsabâ' è sèttong bâdâna tarètan. Èsabâ' è sèttong bâdâna mayyit ka'dinto. Akhèrra tan-tarètan, adâ' ombâ', adâ' angèn, adâ' undangan dhâri adâ', adâ' jhânjhiyân dhâri adâ', ro-moro bâdâ makhluk cè' ghântengnga. Makhluk lo' ghântheng luar biasa, dhâbuna sopan, andhâp asor. Mon ngatèla' bhunga, kadhâng dhân kaulâ bân panjhennengngan mon ngatèla' orèng ghântheng, nèka ghi' lo' patè ghântheng, ghântheng lebudhâ jhelling, bhunga, aduh, cè' ghântheng orèngnga kowa. Nèka palèng ghântengnga makhluk sè èghâbây bi' Allah, è bâdâ remma, Akhèrra bi' mayyit ka'dinto sè salamet, orèng mukmin, orèng Islam sè salamet, atanya. Sabellunna ajâwâb salam, "Assalamualaikum," èjâwâb bân mayyit, "Waalaikumsalam." Mayyit langsung adhâbu, "Man anta?" Pasèra panjhennengngan? Panjhennengngan mè' cè' ghântengnga, panjhennengngan mè' cè' lebur èjhelling. Tutur napa nyamana bhântana mè' cè' saèna, bhântana mè' cè' sopana. Èjâwâb bân makhluk ka'dinto, "Ana amaluka sholeh." Sampèyan onèng dâ' dhân kaulâ? Dhân kaulâ bhâjângnga panjhennengngan, dhikkèrra panjhennengngan. Sampèyan lambâ' sè bellas dâ' bhâlâ tatangghâna, nèser ka ana' yatim, ajuwângngaghi aghâma Islam. Nèka bhâdhi dhân kaulâ bân ajunan Allah, makhluk sè palèng ghântheng sè ètugassaghi sareng ajunan Allah untuk majembhâr, mabhunga, bân masenneng panjhennengngan neng alam kobhur sampè' arè kiyamat, malar moghâ teppa'a dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Sampon makhluk ajâwâb akadhi ka'dinto bâdâna, tan-tarètan. Mayyit ka'dinto pas mator ka Allah, "Ya Rabb, aqimis sa'ah li arji'a ila ahli wa mali." Pangèran, paduliyaghi arè kiyamat, ya Allah. Dhân kaulâ lompan kabhuru sè terro, sè dhuli maso'a ka sowarghâ. Dhân kaulâ kèng terro ajhilling ana' poto polè. Dhân kaulâ terro atemmo bân binè, atemmo bân la-bhâlâ lambâ' sè toman bhâghus dâ' dhân kaulâ. Lompan Pangèran nèka nè'mat orèng-orèng bhâghus, sè abhâjâng, sè apasa, sè ahajji, sè azakat, sènga' jhâ' ènthèngngaghi kalakowan bhâghus. Kalakowan bhâghus ka'dinto paghi' bi' ajunan Allah èparobâ makhluk sè palèng ghântheng, makhluk sè ngibur dhân kaulâ bân panjhennengngan neng alam kobhur, sehingga mayyit neng alam kobhur ka'dinto èberri' kanè'matan, èberri' kasennengngan sampè' arè kiyamat, malar moghâ teppa'a dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Tapè sabhâligghâ, tarètan, mon mayyit ka'dinto ahli maksiat, mon mayyit ka'dinto orèng-orèng kafir, èpadâ' remma bân malaèkat maut. Bi' malaèkat maut jhughân èpassra'aghi dâ' malaèkat Jibril. Bi' malaèkat Jibril èkèmbâ ka langngè' kapèng pètto', èsabâ' dâ' kantor pacabisan. Saamponna kèlo' nèddhâ' dâ' langngè' kapèng sèttong, bâdâ sowara duka. Ajunan Allah duka dâ' erroh ka'dinto, "Jibril, jhâ' pakotor tang langngè' kalabân erroh sè bâceng jiyâ, erroh sè kafir jiyâ, erroh sè ahli maksiat jiyâ. Rudduhu ila sijjin." Onceppa'aghi Jibril, sabâ' tambu'aghin dâ' kennengngan sè anyama Sijjil. Sijjil ka'dinto ponapa, tarètan? Kennengngan è bâbâna bhumè kapèng pètto', è ka'dissa' èpanyèttrom u-bâuwân bâcengnga naraka, sowabhâ naraka, panassa naraka, marèngèssa naraka, sehingga sèyang malem bi' ajunan Allah, rèng-orèng sè lo' salamet, rèng-orèng kafir, otabâ rèng-orèng Islam sè matè dâlem kabâdâ'ân bânnya' maksiat kèlo èsapora bân ajunan Allah, ètahan, èpongsa neng tempat Sijjil ka'dinto sampè' arè kiyamat. È sampèng èsatè bi' malaèkat, è sampèng èpor-teppor bi' malaèkat, ngala' embu, Pa'. Bâdâ makhluk, tarètan. Makhluk ka'dinto bâceng bâuna. Celleng jhubâ', sowarana enga' lap-kèlap, nako'en. Lo'-ngolok salam ka orèng ka'dinto langsung alaknat. Akhèrra mayyit ka'dinto sè lo' salamet tangko' ngetter kabbhi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, jhâ' sakènga makhluk sè bâbâna langngè' ka'dinto èpangèdhing dâ' towadhâ makhluk sè èsiyappaghi dâ' orèng-orèng sè lo' salamet, maka yèttèya leddhu kabbhi kopèngnga, ghunong sè bâdâ è dhunnya, tempat-tempat sè bâdâ neng dhunnya, aleddhu sadhâjâna, dhâddhina lo' siyap, dhâddhina lo' kellar, nangghung ranyèna, monyèna towadhâ makhluk ka'dinto. Akhèrra samponna makhluk ka'dinto duka, ghighir dâ' mayyit sè lo' salamet, mayyit paghi' atanya, "Man anta? Adhu, pasèra panjhennengngan mè' cè' nako'en? Panjhennengngan mè' enga' nèka robâna, dhân kaulâ cè' tako'en." Nèka kèlo èsèksa ngatèla' dâ' orèng, ngatèla' dâ' makhluk la tako'. Ngatèla' dâ' makhluk la cè' sakè'en, tan-tarètan. Akhèrra makhluk ka'dinto ngoca', "Ponapa dhâbuna? Ama ana amaluka sayyi." Sèngko' amal jhubâ'na kakè. Kakè sè ngèco', kakè sè lo' abhâjâng, kakè sè dengghi dâ' bhâlâ tatangghâna. Kakè sè dhân-bâdhân lambâ' odi' neng dhunnya, sè ghâr malanggar ka ajunan Allah, èdhâddhiyâghin sèngko', engko' bi' ajunan Allah ètugassaghin untuk ngappor kakè, nyèksa kakè, adâ' istirahaten sampè' arè kiyamat, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Nèka bidhâna mayyit salamet, bidhâna mayyit sè lo' salamet, namong dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ salamet. Amin, Allahumma. Maksodda apa dhâri carèta ka'dinto, tan-tarètan? Carèta ka'dinto, sadhâjâna nyabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè ètangghâ' bi' Allah, bâdâ sè ètangghâ' bi' langngè', bâdâ sè ètangghâ' bân malaèkat. Pasèra sè ètangghâ'? Rèng-orèng mukmin sè salalu alako kasaèyan, sè salalu jhâk-ngajhâk bhâghus dâ' orèng-orèng laèn, malar moghâ tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân bâdâ erroh sè èambuwâghi bi' ajunan Allah. Erroh langsung èdhukanè, bahkan ghi' lo' dâpa' ka naraka, tan-tarètan, bâuwân-bâuwân naraka la èsadhiyâ'aghi bi' ajunan Allah. La èpangatèla orèng ka'dinto, la èsetrumaghi ka mayyit ka'dinto, ghi' lo' maso' ka naraka. Adântè' arè kiyamat, la èsèksa kadhi ka'dinto bâdâna, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Carana terro salamet dâ' remma, tan-tarètan? Ngèrèng bânnya' carana terro salamet, namong dhân kaulâ nyebbhudhâ sèttong parkara bisaos. Carana terro salamet èngghi ka'dinto ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu andi' amal sè ètarèma molaè samangkèn. Makowa bhâjâng malolo ètarèma. Makowa hajji malolo ètarèma. Makowa, napa nyamana azakat, apasa, tapè lo' ètarèma bi' ajunan Allah, bhusung neng arè kiyamat. Ètempella'aghi bân ajunan Allah paghi', ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon terro ètarèma amal, nèka saratna bâdâ pètto', tan-tarètan. Napa'an sè pètto'? Ajunan Allah lambâ' bâdâ kadhâddhiyân. Ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam toman nompa' onta bâdâ Sayyidina Mu'ad è jhâlân. Pas Sayyidina Mu'ad soro ongghâ ka attas, èpakon ongghâ, goncèng bân Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ègoncèng, ègoncèng, malem teppa' ka'dinto, petteng acèlèmodhân. Kanjeng Nabbhi adhânga ka langngè', cè' abiddhâ. Sampon adhânga ka langngè', pas mator ka malaèkat, apa, ghâdhâ' ka Sayyidina Mu'ad, "Mu'ad, kakè tao, yâ, ajunan Allah, è sabellum aghâbây langngè', è sabellum aghâbây bhumè, è sabellum aghâbây kabâdâ'ân rèya, ajunan Allah aghâbây malaèkat pèttong bighi'." Bahkan, è sabellumma Allah aghâbây langngè' 500.000 taon, è sabellumma ajunan Allah lampon asadhiyâ'aghi, adhâddhiyâghi malaèkat pètto' ka'dinto. Napa tugassa malaèkat pètto' ka'dinto? Ghet-nyegghât, dhâng-ngaddhâng amal ibâdâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èaddhâng bân malaèkat ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan mon abhâjâng, ghânjhârânna bâdâ remma bân malaèkat hafadhah. Bâdâ tokang ater ka attas, èepposaghi entar ka attas, Pa'. Rèng Lèr Ghunong sè abhâjâng, orèng Lèr Ghunong sè apasa, malaèkat hafadhah ka'dinto lo' onèng dâ' essèna atè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Lo' onèng dâ' lem-dâlemma dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mon bâdâ orèng sè abhâjâng, assa sarat rukun, ghântheng sarat rukun, nèka dâ' remma, Pa'. Nèka padâ bân napa nyamana acahaya, annor sampè' mencorong ka attas. Dârina ghântheng amal ibâdâ ka'dinto sampè' èkawal 3.000 malaèkat sè ngawal, pas padâ ngalem kabbhi sè 3.000 ka'dinto. Ghântheng ongghu bhâjâng rèya, bhâghus ongghu pasa rèya, ghântheng ongghu bhâjângnga rèng ghunong rèya. Èghâibâ ka attas, dâpa' ka langngè' kapèng pètto', langngè' kapèng pètto' nèka bâdâ pètto gerbang, tarètan. Bâdâ bâng-labângnga, tiap langngè' bâdâ pètto gerbang, tiap langngè' sampè' pètto' ka attas. Dhâbuna ulama, tan-tarètan, pènto gerbang langngè' ka'dinto loros neng Masjidil Aqsa. Arapa Ghustè Kanjeng Nabbhi lambâ' sè èpami'raj, mè' èpongghâ lèbât Masjidil Aqsa? Mè' pas lo' langsung dâri Mekkah, mè' lo' manapa nyamana mè' lo' è bâdâ Madinah, mè' lo' neng tempat-tempat sè laèn. Dhâbuna ulama, hikmat dâri rahasiana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mongghâ ajunan Rasulullah èpongghâ mi'raj èngghi ka'dinto dâri Masjidil Aqsa, arapa pènto gerbang langngè' loros Masjidil Aqsa. Tiap-tiap pènto gerbang bâdâ malaèkat tokang togu, malaèkat tokang jâgâ, Ponapa sè maso'a mostè melalui malaèkat sè pètto' ka'dinto. Mèla dhâri ka'dinto ajunan Rasulullah bi' Ghustè Allah lo' èpalampa' buruk, buruk èpangghâr neng Masjidil Aqsa. Sè Mi'raj ajunan Rasulullah nompa'an andhâ. Nè andhâ enga' lèr ghunong nèka, coba nabu' dâ' nèka, nè andhâ langsung ka attas. Enga' lèp nè. Kèng tandhus entar ka attas. Nèka ajunan Rasulullah lambâ' teppa'na ami'raj. Lah, saamponna èalem èghiring bân malaèkat langngè' kapèng pèt-, bi' malaèkat hafadhah. Sarta pangèrèngnga malaèkat 3.000 bighi' èalem, mencorong, amal dhâri ghântheng ka'dinto sampè' adherruk, sampè' amonyè, Pa'. Akhèrra dâpa' dâ' langngè' kapèng sèttong, noktok malaèkat hafadhah. Sapa dhâ' sè dâteng? Engko' malaèkat tokang kèbâna amal. Andhing sapa amal dhiyâ? Jhâ' andhing ongghâ ka attas, lolè ongghâ ka attas. Ko' bi' ajunan Allah ètugassaghi untuk nyarè amal ibadah sapa bhâi dhâri ommat Muhammad sè alako bhâjâng, alako amal ibadah-ibadah sè laèn, mon ghi' ampo arasanan tatangghâna, èpakowa bân malaèkat, "Rudduhu ila wajhi shahibi," onjhebbhâghi, tambu'aghi dâ' amal-amal sè andi' ibadah. Tan-tarètan, nèka sala sèttong palèng berrâ'ân dhusa, palèng berrâ'ân tobhât, dhân kaulâ bân panjhennengngan ampo arasanan orèng la paghânteng ibadana, la tompo' bhâdhânna padâpa' ka attas langngè', tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan ampo arasanan, bân arè ghu'-ghângghu', bân arè ghu'-ghângghu' rasanan, sènga' bu'-embu' rè ampo lè'-sellè' la adâ' bhâlâna tatangghâ sè èrasanè, sènga' nèka maparcoma, mabosong dâ' amal bhâghus, malobâr dâ' ghânjhârân bhâjâng, malobâr dâ' ghânjhârân dzikir, zakat bân samacemma. Bahkan bi' malaèkat hafadhah èangka' sampè' dâpa' ka langngè' kapèng sèttong, ècegghât bân langngè' bân tokang jâgâna malaèkat langngè' sè kapèng sèttong ka'dinto, soro onjhebbhâghi dâ' orèng sè andi' kalakowan ka'dinto. Malar moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Mon orèng ka'dinto lo' toman arasanan dâ' remma, Pa'? Orèng ghibah, ghibah nèka arasanan, but-nyebbut jhubâ'ân tarètan orèng laèn. Tarètan, napa nyamana orèng laèn. Nèka mon èkèdhing jhâ' sakènga bhâghel nèka arasanan, tapè bâdâ mènnem kennengngan rasan ka'dinto èkèngèngaghi bân syarè'at. Tapè kaulâ lo' abahas ka'dinto, mungkin bahas dâlem laèn kasempadhân. Terros salanjutnya, mola dâpa' dâ' ka, mola lolos, lolos sensor, jhâ' pon neng samangkènan. Lè sensor bi' malaèkat lè, napa nyamana, èteropong amal ka'dinto. Akhèrra mon adâ' amal, mon lo' toman alako arasanan, tapè toman arasanan kèng asapora dâ' sè èrasanè, nèka kadhâng tembus, Pa'. Entar ka langngè' kapèng duwâ', neng langngè' kapèng duwâ' pènto gerbhângnga bâdâ bâng-labâng polè. Neng bâng-labâng ka'dinto bâdâ malaèkat tokang jâgâ polè. Malaèkat hafadhah èellos amal ka'dinto bi' malaèkat hafadhah, masyaallah, bhâghus ongghu amalla. Ternyata orèng ra lulus dâri labâng sè nomer sèttong, dâpa' ka labâng nomer duwâ', tan-tarètan, bi' malaèkat kifu. Dântè' ghâllun, engko' malaèkat tokang jâgâna amal. Napa tingkat sè nomer duwâ' ka'dinto? Ngèlèssè, nyarè, nyarèng amal ibadana orèng ka'dinto, amal ibadana ghânteng mencorong ka attas langngè', tapè dâ' remma tan-tarètan, angkara ghâllu ka dhunnya. Sè èmaksod angkara ka dhunnya dâ' remma? Lo' agerra'a mon adâ' dhunnyana, lo' ajuwânga mon adâ' dhunnyana. Neng-enneng engko' mon adâ' dhunnyana, poko bânnya' rèng-orèng, poko bânnya' maksiat-maksiat èpennèng, tapè adâ' pèssèna. La, lo' osa adâ' pèssèna, èkowa. Bahkan bâdâ dhâbu jhubâ' èpennèng bân apa? Pon, ulama, tarètan. Ulama bânnya' neng-enneng dâ' remma, bânnya' neng-enneng kadhâng ngobâ hokom, èsongko' bân orèng lè-palè hokomma lè èobâ. Nèka ècegghât amal ibadah neng langngè' kapèng duwâ', malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Mon salamet lo' toman angkara ka dhunnya dâ' remma, tembus polè entar ka langngè' kapèng tello'. Neng langngè' kapèng tello' bi' ajunan Allah èberri' pènto gerbang bâng-labâng bâdâ malaèkatta polè. Kifu dântè' ghâllu malaèkat. Malaèkat hafadhah antos dimèn. Dhân kaulâ malaèkat sè bi' ajunan Allah ètugassaghi untuk ajâgâ. Napa? Ajâgâ soro marèksa bâdâ mon polisina nyarè bu-sabu. Molaè nganu bu-sabu deh. Ta' la tako', lolos-lolos. Adhu, kita mau ya bâdâ sabu-sabuna. Adâ' penjara. Adâ' bâ' napa nyamana neng lan-jhâlân. Lolos dâri sabu-sabu bâdâ toding, adâ' èkolè. Nèka maghi amal bhâghus kaulâ bân panjhennengngan. Èparèksa bân ajunan malaèkat, dâpa' ka langngè' kapèng tello', ponapa langngè' kapèng tello', napa? Bâdâ malaèkat tokang jâgâna takabbur. Napa takabbur? Sombong. Asamoljâ'ân ètèmbhâng orèng laèn, sènga' sombong ka'dinto, mata jhurungngep ka apoy naraka. Sombong ka'dinto dâ' remma ngombi' dâ' iman bân Islam dân kaulâ bân panjhennengngan, sènga' sombong, èkabâris matè kafir. Iblis. Anapa Iblis mè' lambâ' mè' bi' ajunan Allah ètondhung? Polana sombong lo' endâ' ngormat ka Nabbhi. Sala dârina sombong Iblis, tan-tarètan. Bânnè kèng coma lo' endâ', mon ghi' lo' endâ' ghi' tèndhân, Allah ghi' èlabân. Pangèran, lo' sala sambung sampèyan ghi. Mè' dân kaulâ soro ngondor padâ ka Adam, Adam ra ana' bilâ mè' dân kaulâ sè soro. Pol kèlap mongghu sèra sè nyoro, tamaso' sampèyan kaulâ lo' endâ'. Iku, ah. Nèka Iblis. Nèka dhâbuna, nèka sombong. Sombong nèka dhâbuna Imam Ghazali, adhâbu, "Idza ra'aitum ahadan asallaha bi syahwatin, farju bi husnil khatimah. Fa inna Adam alaihi salam asallaha bi syahwatin, fataba fa ghufira lahu." Mon sampèyan ngatèla' reng-bhâreng sampèyan toman ama'siyat ka Allah, kajhârungngep ka jurang ma'siyat, tanya'aghi bi' sampèyan, arapa bâ'na mè' ama'siyat ka Allah? Ko' dhâddhiyâ lo' kellar cè' terrona ya ko' dâlâ ama'siyat? Kènga'è tan-tarètan, farju bi husnil khotimah. Rajâ pangarep pagghi'na akhèr ghâldhung, mostè èsapora bân ajunan Allah kor ghellem atobât. Conto, Nabbhi Adam lambâ' ama'siyat. Anapa mè' ama'siyat? Polana terro. Terro dâ' ka sèttong buwâ'-buwâ'ân sè ghâ' adhâ'âr èkaloppaè bân Nabbhi Adam. Secara dhâhir ghâllu ama'siyat ka Allah. Pas bi' Allah èberri' taufik sè anyama tobât, èsapora, èpajembhâr na' potona sampè' dâpa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Tapè mon Iblis lambâ' sombong, "Idza ra'aitum ahadan asallaha bi mutakabbirin," Mon panjhennengngan ngatèla' è antarana reng-bhâreng panjhennengngan ama'siyat ka Allah kèng sombong, arsa ghâghâ'ân bân orèng laèn, arsa molja'an bân orèng laèn, fakhsyau bi su'il khotimah. Pakabâtèr, Pa'. Patako', Pa'. Paghi' ka'dinto mostè matè jhubâ'. Fa inna iblisal la'in, songghuna Iblis sè laknat lambâ', asallaha bi mutakabbirin, ama'siyat ka Allah kèng polana takabbur ka Nabbhi Adam, lo' endâ' ngormat ka Nabbhi Adam, falu'ina ila yaumil qiyamah, èlaknat bi' ajunan Allah sampè' arè kiyamat, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Nèka sombong takabbur, ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan, buwâng atè takabbur ka'dinto, jhâ' obu. Masa biyasa, Pa', mostè tek-takatek bân takabbur, tek-takatek bân rasanan. Mon sampèyan arasanan sakalèyan, tobhâddhin 20. Takabbur sakalèyan, tobhâddhin 20. Nèka sè bhâghus. Kadhâng bânnya' rèng-orèng ama'siyat, lo' sadar ma'siyat. Orèng kapangrasanan lo' onèng cè' rasanan ka'dinto ma'siyat, tapè mon lo' onèng, "Adhu, ya Allah, engko' bâri' ama'siyat, mon lo' èsapora kamma engko'." Lha, orèng ka'dinto tamaso' orèng sè ontong, mon ghellem atobhât èberri' bâng-labâng atobhât bân ajunan Allah, malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Mon orèng ka'dinto lo' andi' takabbur dâ' remma, èghiring polè bân malaèkat hafadhah kalabân pangawal. 3.000 malaèkat è alam sampè' dâpa' dâ' ka langngè' kapèng bârâmpa la? Langngè' kapèng empa'. Nang langngè' kapèng empa' bâdâ napa, Pa'? Bâdâ malaèkat tokang jâgâ polè. Malaèkat tokang jâgâ polè. Malaèkat langngè' kapèng empa' ka'dinto ajâgâ napa? Ajâgâ ujub. Napa ujub? Ujub nèka ra-para padâ bân takabbur kèng kènè'an dhiddhi'. Kènè'an dhiddhi' arsa bangga kalabân abâng dhibi'. Omong pon ta' ngalako. Arsa la bangga kalabân ghulina abâng dhibi'. Nèka mon bâdâ ujub, napa nyamana soro onjheppaghin, soro tambu'aghi dâ' ka amal, dâ' ka mowana sè andi' amal. Tapè ternyata, mon ghellâ' lo' ujub, lo' sombong, adhu, bârâmpa, Pa', dân kaulâ bân panjhennengngan. Mellè sepeda motor arghâ 10 juta, dârina sombong, lèbât è bâlâna tangghâna lo' ngalakson. Dhu, bârâmpa pèssè 10 juta, tarètan. Kadhâng sè matajhurungngep ka apoy naraka, molo èbhârengngaghi kalabân tobhât dân kaulâ bân panjhennengngan, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Molo lo andi' ujub, adâ' ghellâ' dâri adâ' lolos, Pa', entar ka dâ' remma, entar dâ' ka langngè' kapèng lèma'. Napa essèna langngè' kapèng lèma' ka'dinto? Malaèkat tokang jâgâna napa? Tokang jâgâna hasad. Èsensor bân malaèkat, napa nyamana, èparèksa amal ka'dinto, ètèngghu. Malaèkat apa bâ'na lo' onèng? Coma malaèkat tokang jâgâna bâng-labângnga langngè' nèka sè onèng. Adhu, arèya bhâjâng bâdâ hasadda, arèya bhâjâng tèngkèr orèng sè atèngkèr kadhâng teppa' ka sè hasad, "Rudduhu ila wajhi shahibi." Tambu'aghi apa to? Dâ' ka mowana orèng sè andi' hasad jiyâ. Napa hasad? Berrâ' ka nè'matta orèng laèn. Mon orèng laèn bhunga, orèng laèn napa nyamana andi' sepeda motor, bân kaulâ bi' sampèyan nyello cèthak. Coba mon andi' sepeda motor, kapèlangan nèka, kalènger maso' puskesmas corona mangkèn. Adâ' marèna rèng hasad nèka. Ètolak amal ibadana paghi' sè abhâjâng, sè azakat, sè adzikir bân samacemma, tapè andi' jhubâ' panyana ka rèng laèn, dengki ka bhâlâ tatangghâ, hasad ka bhâlâ tatangghâ, ètolak tamatta amal ibadana, sèngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan padâ rogi sadhâjâna, mon malar moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Nèka hasad. Tapè mon lo andi' hasad dâ' remma tarètan, bâdâ bâng-labângnga langngè' kapèng ennem, malaèkat tokang jâgâna amal. Napa? Nyarè rèng-orèng sè lo andi' atè nèser. Nèka penting dân kaulâ bân panjhennengngan. Rèng-orèng sè salalu andi' nèser, nèseran ka rèng Islam, nèseran ka tarètanna, nèser lebbi dâ' orèng fakir, orèng mèskèn. Nèka parjhughâ, napa nyamana kanèserran, bâdâ malaèkat rahmat, tokang jâgâna rahmat. Mon sè alako ibâdâ ghellâ' kèng la karep abâng dhibi', lo aling-jhelling bhâlâ bân tatangghâna, bâdâ sè mèskèn ètorot, bâdâ sè fakir lo èling-jhelling, paghi' resiko amal ibâdâna ètolak neng bâng-labângnga langngè' kapèng ennem, malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Nomer pètto', tarètan, langngè' kapèng pètto' bâdâ tokang jâgâna jhughân. Malaèkat hafadhah la tembus entar dâ' langngè' kapèng pètto', ghânteng ongghu nèka amal ibâdâ, wala karè dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto' nè. Èsettop kibu, dântè' malaèkat hafadhah, ambu ghâllu, engko' bi' Allah ètugasaghi untuk nèngghu, untuk marèksa amal sè andi' ibâdâ, amal orèng sè andi' ibâdâ rèya. Napa? Ajâgâ tokang jâgâna rèya. Napa jâgâna rèya? Lo ikhlas karna Allah Ta'ala. Sè apangajiân mon lo ikhlas resiko. Sèghâ. Kaulâ lambâ' sè napa nyamana teppa' ceramah dâ'-adâ' èkatèla' bi' Ka' Kholid. Padâ kaulâ rè, bâdâ nèka bi' Ka' Kholid, bâdâ nèka, bâdâ nèka. Sènga' bâ ikhlas, sènga' bâ ikhlas. Ikhlas nè sanyatana palèng ghâmpang, tarètan. Tapè, arè mon arassa lo ikhlas, perrangè, popong ko' kodhu ikhlas. Marè nèka, nèka ikhlas sè palèng kènè'. Ikhlas sè palèng mandhâp, resiko ulama ka'dinto, paghi' bânnya', dâri, napa nyamana bâdâ kabhâr, èngghi ka'dinto ulama resikona bânnya' ulama sè lo ikhlas. Lebbi neng akhir zaman, lebbi la zaman ampon tal kajhubâ'â ketika ka'dinto bâdâna, ulama ngadâ', napa nyamana, secara umum ghâllun, malar moghâ padâ ollè barokana. Amin, Allahumma. Bânnya' samangkèn ulama bermuka dua, dâ' buwâ bi' Dajjal. Malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Tan-tarètan, mola lolos. Sè pètto' ghellâ' ètarèma bi' ajunan Allah, amba' sowarghâna, malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Ghustè Kanjeng Nabbhi tènga carèta katèka ka'dinto bâdâna. Maulana Sayyidina Mu'adz mator Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Adhu, Kanjeng Nabbhi, amal ibadah ternyata cè' malarat sè ètarèma bân Allah. Du'aaghi Kanjeng Nabbhi, nasèhataghi dân kaulâ. Amal ibadah resiko ètolak akadhi ka'dinto bâdâna. Padâ remma orèng-orèng sè lo ibadah, padâ remma orèng-orèng sè maksiat." Du'aaghi Kanjeng Nabbhi, Nabbhi Ghustè Kanjeng Nabbhi sè ènasèhatè nèka bânnya'. Bânnya' nasè'atta Ghustè Kanjeng Nabbhi ka Sayyidina Mu'ad. Lo' bisa Kanjeng Nabbhi, dhân kaulâ rèng marasa biyasa Kanjeng Nabbhi. Tanto ta-katèk ka ma'siyat, ta-katèk ka bhârâng kajhubâ'ân. Èburuk polè bân Ghustè Kanjeng Nabbhi, sènga' jhâ' dengki, sènga' jhâ' arasanan, sènga' jhâ' napa nyamana panèser ka ana' yatim. Pabânnya' dhing aroh malarat Kanjeng Nabbhi. Akhèrra Sayyidina Mu'ad mènta sèttong, bâli dhân kaulâ sèttong bhâi. Bi' kaulâ èkalakowa sè bisa masalamet, sè bisa napa nyamana, makatarèma amal ibadah. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ya Mu'ad, innahu la yasirun ala man yassarahullah." Mu'ad, makè amal ibadah sè ètarèma amalarat enga' rèya, arèya èpaghâmpang bi' ajunan Allah, mon bi' ajunan Allah masokan maghâmpang. Jhâ' kabâtèr, Mu'ad, yakfika wahid, la cokop sèttong wa wasiyat ka kakè, yâ. Bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi pas èberri' napa, Pa'? An tuhibba linnas, an tuhibba linnasi ma tuhibbu, an tuhibba linnasi ma tuhibbu li nafsik, wa takrahu lahum ma tuhibbu, wa takrahu lahum ma takrahu li nafsik, aw kama qol. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Mu'ad, sènga', yâ, palebur dâ' ka orèng laèn untuk abâ' dhibi'. Pabâji' untuk orèng laèn untuk abâ' dhibi'." Dâ'remma maksoddhâ, mon dhân kaulâ bân panjhennengngan terro lo' èdengki orèng laèn, jhâ' dengki ka orèng laèn. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan terro èkalebur orèng laèn, palebur ka orèng laèn. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan terro lo' èrasan orèng laèn, jhâ' rasanan ka orèng laèn. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan terro ponapa nyamana, terro èmolja'aghi bân orèng laèn, ngèrèng ngormat ka orèng laèn, jhâ' nokol ka orèng laèn. Mon terro lo' ètobi'a bân orèng laèn, jhâ' nobi' ka orèng laèn. Dhân kaulâ bân panjhennengngan mon ajâgâ kadhi ka'dinto bâdâna, insyaallah èpasalamet amal ibadah dhân kaulâ bân panjhennengngan ètarèma sadhâjâ, malar moghâ kadhi ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Ka'dinto sè partama, sè terakhir, bân sè palèng penting, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan tarètan adu'a jhâ' potos pangarep ka ajunan Allah. Samangkèn dhunnya ka'dinto teppa'na èuji bân ajunan Allah. Kalabân rèng-orèng adâ' apa, adâ' apa èparobbhu bi' Allah. Kadhâng sakalowarga ècabut abhâreng, kadhâng sakalowarga, empa' kalowarga padâ èpasèdhâ kabbhi bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan usaha tarètan. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sè partama usaha, nomor dua adu'a, nomor tello' tawakkal ka ajunan Allah. Ngèrèng mon kaulâ bân panjhennengngan alako sello' ka'dinto, insyaallah èpajembhâr, èpasalamet, èpasèhat, tekka hajhât sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ulama è pan-bârâmpan kètab bânnya' ngator, Pa'. Terro sèhat, kalako bhârâng sè masèhat. Terro sèhat, berdzikir. Terro tekka hajhât, berdzikir. Namong dhân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn osom orèng ghering. Kadhâng lèma arè aènfus è compo' èpatadâ'. Akhèrra kaulâ dhi-budhi sè mèreng nèka Ustaz Muhajir Tolbu. Lar moghâ bi' ajunan Allah èsapora dhusana, ètarèma sadhâjâna amalla bhâghussa. Amin. Allahumma. Lo' takalèro infus è compo' sanga arè, Pa', èpatadâ' bi' Allah, èpasèdhâ, èpanggil bi' ajunan Allah. Bâri' èparobhuwân kènèser bân rajina jhughân èpondhut bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn bânnya' orèng-orèng sèdhâ èpaghering bi' ajunan Allah sakejjhâ'. Ghering 2 arè, ghering 3 arè, infus è compo', èpanggil bi' ajunan Allah. Kadhâng bi' ajunan Allah ghi' èpaghering matè tengnga jhâlân. Ada apa, ada apa, robbhu? Ada apa, ada apa, kapèlangan sèdhâ? Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan nyegghâ dhâri cobâ ka'dinto kalabân adâ' napa nyamana adzikir ka ajunan Allah. Bânnya' ulama cara panangkal bân terro salamet dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâri cobâ ka'dinto, Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani adhâbu dâlem sala sèttong kètabbhâ, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan ahli maos, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Napa Ya Hayyu Ya Qayyum? Ka'dinto sala sèttong dhâri pan-bârâmpan asma ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'nana sè maha odi', sè maha jumenneng. Sè maha odi', sè maha jumenneng. Bahkan, dhâbuna ulama, ka'dinto tarètan min dzikri Jibril alaihi salam. Dzikirra malaèkat, sala sèttong malaèkat palèng kodhâ malaèkat, malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril apa-napa mè' èpakowat bi' ajunan Allah, mè' èpadhâddhi panglima bân ketua. Sala sèttong polana ollè barokana ahli dzikir, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Nèka maos dhân kaulâ bân panjhennengngan, termalè dhân kaulâ bân panjhennengngan èpakowat, èpakebbhâl dhâri cobâ, dhâri bârnana panyakèt, dhâri bârnana, napa nyamana, musibah bân samacemma. Èmaosa sanapa kalè, Kèyaè? Maos dhân kaulâ bân panjhennengngan 3000 kalè, Pa'. Maos 3000 kalè bân arè. Nèka sakejjhâ' lo' sampè' 20 mennit. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu. La, la. Sedheng nèka. Anu bânnya' ghâllu, Kèyaè, mon 3000 kalè bânnya' nèka. Sè ngapo' colo' nèka pon, ngèrèng, ngala' dhâbu sè nomer duwâ'. Napa dhâbu sè nomer duwâ'? Maos 300 kalè. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan maos 300 kalè, èngghi ka'dinto èpadâ' remma bân ajunan Allah. Kalakona ka'dinto kenceng èpabarokah bi' Allah, bân èberri' pèkkèran sè bâgi, èberri' pèkkèran sè kenceng teppa'. Kadhâng bâdâ kalakowan duwâ', engko' alako kamma, yâ. Engko' apa neng-ennengnga roma, apa entar ka Malaysia, nèka kenceng mon èberri' pèlèyan. Bân nèka bhâi bisa ghâbây istikharah nèka, Pa'. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ahli dzikir, "Ya Hayyu Ya Qayyum," bân arè bân malem 300 kalè, bân arè 300 kalè, è malem-malem, è mayang-sèyang, tapè sè palèng bhâghus, wirid malem. Tapè maku yang-sèyang lo' anapa, nèka dâ' remma, mon aistikharah kenceng ghi' abit, abhâjâng kenceng ghi' èpaabit sè èbukka' bi' ajunan Allah, dzikir "Ya Hayyu Ya Qayyum" 300 kalè, pas pèlè, apa sè èpèlè bân panjhennengngan? Ko' ka Malaysia, apa engko' entar alajâr? Kadhâng sampèyan mèlè ka Malaysia, pon neng Malaysia nèka sè palèng bhâghus untuk sampèyan. Nèka mon alako, mon èbâca 300 kalè. Bâdâ, mon la bânnya' ghâllu dâ' remma 300 kalè lo' sempat, Kèyaè. Pon ngala' 40, ngala' 40 kalè. Lagi korang bânnya' 40 kalè nèka. 40 kalè ka'dinto nèka sè palèng bhâghus, sè palèng saè. Dâ' remma tarètan, ngèrèng maos 40 kalè bilâ bâktona? Sabellunna abhâjâng, lastarè abhâjâng sonnat sobbhu, sampèyan jhâ' langsung asolat, tapè adzikir 40 kalè, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Maos è compo' mon sampèyan teppa'na solat è compo', maos è mosolla mon sampèyan teppa'na maos, teppa'na solat mosolla, maos è masjid mon panjhennengngan teppa' maos è masjid. Tan-tarètan, mon maos ka'dinto dâ' remma, ka'dinto èpabarokah rejekkèna, èjâgâ sadhâjâna dhunnyana, bân kadhâng èberri' rejekkè, rizqun jadid, èberri' rejekkè dâlem jhâlân sè lo' pernah èkèr-pèkkèr dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bân sè palèng penting, mon orèng malazim "Ya Hayyu Ya Qayyum" sabellunna solat sobbhu 40 kalè, mostè bi' ajunan Allah lo' kèra èpasèdhâ, kacowali sèdhâ bâkto Islam husnul khotimah, sèdhâ dâlem palèng bhâghussa bâkto, palèng bhâghussa tempat, palèng bhâghussa kabâdâ'ân, malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Nèka pèttongnga tello', mon terro sè kebbhâl dâri panyakèt, atabâ maos dâ' ka orèng-orèng sè teppa'na songkan, maosin, soro maos. Tapè mon lo' bisa maos, maosin sampèyan. Maos è sèttong, "Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Nèka tan-tarètan kenceng èpabârâs, kenceng èpabârâs dâri panyakèdhâ, malar moghâ padâ sehat. Amin. Allahumma. Mon terro tekka' hajhât, terro barokah, terro andi' pèlèyan, maos 300. Mon terro matè Islam, maos 40. Artèna dâ' remma mon èpakompola maos 3000, ghu-lagghu, mangkèn sarasar maos 30, ghu-lagghu maos 40 sabellun bhâjâng sobbhu, yang-sèyang maos 3000, lem-malem maos 300. Artèna dâ' remma, bânnya'na 3340. Nèka insyaallah tekka' hajhât, malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Ka'dinto sè bisa èatorraghân samporna, 25 mennit, lar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan teptep è dâlem kabâdâ'ân kasaèan, sehat fid dini wad dunya wal akhirah. Lar moghâ tuan rumah, sohibul hajah, sakalowarga neng ka'dinto tempat sè tor-ngatorraghi dâ' ka almarhumin almarhumat sè khususen ka'dinto, ponapa sè kalowar saat malem mangkèn ka'dinto, malar moghâ bân ajunan Allah èghântèya sè lebbi bânnya', èghântèya sè lebbi barokah, èghântèya sè lebbi samporna, bân malar moghâ padâ èpasehat, padâ èpatekka'a hajhât. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng, jhâ' sen-bhusana adu'a, mènta lindhungan ka ajunan Allah, kaangghuy nangkèl dhâri sadhâjâ mara bahaya, cobâ, musibah, bân samacemma, malar moghâ teptep è dhâlem kabâdâ'ân sehat, tekka hajhât, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ثم إلى ما قدم في هذا المجلس من التصدق والخيرات والقراءات وإطعام الطعام، صلة الأرحام، طيب الكلام وأفصاح اللسان، هدية إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، زيادة في شرفه وآته الوسيلة الفضيلة الشرفة والدرجة العالية الرفيعة ومثل المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين، ثم خصوصا إلى روح المرحومة Tarètan Siti Rusmah bin Bulus وجميع المرحومين والمرحومات المقصودين والمذكورين في هذا المجلس نفسا نفسا فردا فردا، من اجتمعنا هاهنا بسببهم أنت تعلم اسمهم ولقبهم وكنيتهم. أوصل اللهم ذلك إليهم. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم، وأعذهم من فتنة القبر وعذابه. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة عليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات، واجعل اللهم ثواب ذلك فداء لهم من النار، فكاكا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، حجابا شراعا لهم من النار. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وخواتيم أعمالنا وأنفسنا ووالدينا وأولادنا وجميع من معنا وكل من أنعمت علينا عليهم من أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظ السلامة على Suki sakeluarga, Mujahid, Wasid, Mukhlisin, Hayati, sè bâdâ neng Saudi, sè bâdâ neng Malaysia, bân sadhâjâ sè èkasanjhâ neng ka'dinto tempat, tekkaaghi hajhâddhâ, ya Allah, kasèhataghi bhâdhânna, palancaraghi rezekkèna, pabarokahaghi rezekkèna, احفظ السلامة من شر كل شيطان، سلطان، وإنس وجان، من فجاءة الأقدار وبغتة الأمور، من شر كل ذي شر من خلقك، من شر كل دابة، من كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, sala lopot, korang malebbina, sakali lagi ta' langkong abdhina nyo'on sapora sadhâjâ. اهدنا الصراط المستقيم، والله الموفق والمستعان. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.